Halo semuanya, kembali lagi bersama gue Dimas di sini di channel Dimdims. Nah, di video kali ini gue mau cobain buat custom keycaps dua keyboard yang ada di sini. Ada K70 TKL atau 10 keyless dan K65 Mini RGB yang ukurannya 60%. Gue cukup excited banget sih buat custom keycaps keyboard ya dari Corsair ini yang pastinya bakalan keren banget. Menurut gue, custom keycaps itu pastinya memperindah di setup PC kita dan juga mendapatkan feel-nya itu pasti enak banget, apalagi ini dari brand Corsair. Nah, yang menurut gue barang-barang brand Corsair ini dari keycaps-nya maupun keyboard-nya ini keren banget. Dan untuk K65 Mini RGB ya ini ada reviewnya, gue udah pernah review jadi linknya ada di atas. Kalian bisa tonton aja untuk keyboard 60% ini. Kalau K70 TKL ini yang RGB ya ini gue juga udah pernah review di video sebelum ini. Kalian tinggal cek aja video reviewnya ada di atas juga. Oke, sebelum kita melanjutkan videonya, kita intro dulu. Sebelum kita cobain keycaps dari Corsair ini, gue mau coba jelasin dulu nih, apa sih itu keycaps? Keycaps itu adalah penutup atau cover yang berbahan plastik yang kecil yang diletakkan di atas keyboard dengan berbagai macam-macam keyboard. Itu seperti full size, TKL, 60% dan masih banyak yang lainnya. Dan juga bahan-bahan yang digunakan untuk custom keycaps ini ada macam-macam. Nah, jadi yang pertama itu ada bahan ABS dan juga PBT. Sebenarnya ada banyak banget jenis plastik keycaps, itu seperti PVC, POM, ABS, PBT, dan masih banyak yang lainnya. Nah, seperti yang tadi gue bilang ya, ada banyak banget itu yang beredar, ya salah satunya adalah PBT dan ABS. Alasannya dari segi durabilitasnya, yang dimana emang kedua bahan tersebut emang cukup terkenal tangguh, tidak mudah terkikis, dan tahan terhadap paparan berbagai macam zat kimia yang bisa menempel pada jari-jari tangan kalian. Seperti kalian habis makan gorengan gitu ya, terus langsung ngetik di keyboard, atau tangan kalian itu mudah berkeringat, dan masih banyak yang lainnya. Ini ada dua buah keycaps dari Corsair yang akan kita cobain. Nah, jadi yang pertama ini adalah PBT Double Shot Pro dengan warna Origin Red atau merah dan Mint Green. Nah, keycaps ini tipenya itu adalah PBT ya, jadi bukan ABS. Kalau tipe ABS, dia ini tipenya keras, kuat, terus juga tahan terhadap suhu panas ataupun dingin, tahan terhadap zat kimia, dan juga ada lapisan UV, itu katanya. Nah, maka dari itu rata-rata keycaps yang berbahan ABS pastinya itu berkilau, ya tidak doff. Kalau tipe PBT kayak Corsair kayak gini, dia memiliki kualitasnya di atas ABS tadi. Salah satunya bisa diproduksi untuk tingkat kedetailan yang lebih tinggi. Dan untuk ketahanannya zat kimia yang lebih ekstrim. Keycaps aja ketahanannya bisa sampai segininya loh. Gue kira ya udah plastik aja gitu yang di atas keyboard. Tapi sih rata-rata yang diproduksi itu memiliki bahan materialnya ABS ya, jadi bukan PBT. Itu rata-rata ya. Biasanya pada keyboard yang di bawah 1 jutaan. Nah, gue juga nggak begitu tahu banyak ya. Kalau yang diproduksi itu tipenya ABS dibandingkan tipe PBT. Ya mungkin karena harganya itu murah. Itu mungkin ya. Nah, kalau gue ada kesalahan kata, kalian bisa koreksi aja di bawah. Nah, ini adalah PBT Double Shot Pro yang di sini warnanya mint green dan juga origin red yang akan kita aplikasikan ke keyboard K70 TKL atau 10 keyless ya. Nanti yang 10 keyless ini yang mint green, terus yang origin red ini yang di K65 Mini RGB yang tentunya pastinya membuat penampilannya semakin oke. Nah, akan kita unboxing dulu apa sih isi di dalam boxnya. Jadi yang pertama kan kalian dapatkan itu adalah sebuah karet gini ya, ring gitu, membuat keyboard kalian tuh empuk gitu ya, dan juga meredam suara yang dihasilkan dari keycaps tersebut. Oke, manual book. Setelah itu juga ada warranty guide. Oke, coba kita buka dulu yang ini. Nah, cara pemasangannya nanti kita seperti ini. Nanti yang kita aplikasikan. Oke, di sini ada keycaps-nya dari mint green ya. Di sini nanti ada sebuah packaging-nya itu keren banget, yang bener-bener menurut gua detail banget ya. Jadi kalau untuk tata cara pemasangannya pun ini masih rapi-rapi semua, masih tertata dengan sangat rapi. Oke, dan ini ada sebuah keycaps fuller-nya. Jadi bagi kalian yang tidak memiliki keycaps fuller, dia juga nanti sudah ada di sini ya keycaps fuller-nya. Dan ini ada sebuah keycaps warnanya ini adalah mint green dari Corsair. Oke, kita coba buka satu terlebih dahulu. Dan dan ini adalah sebuah keycaps-nya
dari Corsair ya, PBT Double Shot Pro yang warnanya mint green, yang menurut gua bahannya ini enak juga sih, dan nggak begitu glossy ya. Jadi kalau ini tipe PBT nggak begitu glossy dibandingkan tipe ABS. Oke, kalau untuk yang di belakangnya ya, ini ciri khas untuk PBT ya, tipe-tipe PBT. Kalau untuk ABS itu gue nggak ada contohnya sih untuk ABS, jadi gue nggak bisa menampilkan contoh untuk ABS. Nah, nanti cara pengaplikasiannya kalian tinggal masukin aja ini ke sini. Nah, seperti ini. Yang katanya ya ini bisa meredam suara yang dihasilkan dari sebuah switch. Oke, selanjutnya akan kita unboxing untuk warna Origin Red ya dari Corsair. Ini menurut gua warna merahnya ini keren banget loh. Tuh, warna ini keren banget. Ya seperti biasa ada keycap spoolernya. Jadi bagi kalian yang tidak memiliki keycap spooler, sudah mendapatkannya. Jadi kalian gak usah repot-repot lagi. Nah, kalau untuk warna merah dan warna mint green-nya akan kita coba bandingkan untuk warnanya. Ya, ini adalah keycaps-nya ya dari Corsair PBT Double Shot yang warna Origin Red dan juga mint green. Yang menurut gua ini keren banget ya kalau untuk keycaps-nya. Apakah nanti akan terasa ganteng keyboard dari Corsair yang K65 ataupun K70 TKL. Ya, nanti akan kita cobain. Jadi kalau untuk perbedaan warnanya sekilas sih seperti ini aja ya. Bahan material yang digunakan pun ini menurut gua ya pastinya memiliki durability-nya ini kuat banget dan juga tahan lama dan juga tahan terhadap paparan zat kimia ataupun cairan-cairan yang biasa berada di tangan kalian ya. Yang tangan kalian tuh suka nyemil ataupun makan gorengan dan mudah berkeringat, yang nanti akan kita cobain ya di keyboard dari Corsair K65 Mini RGB dan juga K70 TKL. Apakah looknya semakin ganteng dan juga apakah suara yang dihasilkan pun sama aja ataukah ada perbedaan seperti itu ya. Dan juga nanti akan kita tes juga untuk RGB-nya. Apakah terlihat RGB-nya ataupun tidak. Oke, kita langsung aja cobain. Nah, kali ini gue udah berhasil memasangnya. Kalau untuk K70 TKL, ya, keyboard ini gue memakai mint green untuk keycaps-nya. Terus kalau untuk keycaps di K65 Mini RGB, ini gue memakai Origin Red yang warnanya ini merah. Ya, dari kedua keycaps ini ya, ini warnanya kontras semua. Jadi yang satu merah dan satunya agak kehijau-hijauan tapi mint-mint gitu ya, kayak permen gitu kan. Nah, setelah ini gue udah pasang kalau untuk keycaps-nya. Jadi di sini gue pengen cobain untuk suara yang dihasilkan dari K65 Mini RGB yang sudah dipasangin oleh Origin Red untuk keycaps-nya. Dan kalau kalian lihat ya di situ kayak ada karet-karetnya gitu. Nah, di sini gue udah pasang untuk di K65 Mini RGB untuk suara yang dihasilkannya itu seperti apa sih? Nah, tadi adalah suara yang dihasilkan dari K65 Mini RGB dengan memakai keycaps PBT yang ada di sebelah gue ini ya, PBT Double Shot Pro yang warnanya ini adalah Origin Red. Ya, gimana menurut kalian suara yang dihasilkan? Ya, menurut gue sih sama aja, nggak beda jauh. Mungkin ada sih pasti untuk perbedaan suaranya agak sedikit teredam sedikit lah ya, tapi nggak banyak banget gitu ya. Karena untuk keycap sebelumnya yang warna hitamnya dari Corsair itu juga tipenya adalah PBT, jadi bukan ABS, yang dimana mirip-mirip banget suaranya, cuman agak teredam sedikit itu ya suara yang dihasilkannya. Nah, kalau kita ngomongin soal RGB ya, di keycaps ini yang setelah kita ganti yang tadi warna hitam terus ke Origin Red ataupun di mint green, ini seperti apa sih? Sepertinya ya, kalian bisa lihat sendiri agak sedikit warna-warnanya itu tidak begitu kelihatan ya. Kecuali kalau keycapsnya itu warnanya hitam ataupun warnanya putih. Itu bener-bener ngejreng banget kalau untuk RGB-nya yang kalian bisa lihat secara ya kasat mata gitu. Kalau untuk
dipasangin keycap seperti ini yang warna-warni, pastinya untuk RGB yang dihasilkannya itu tidak terlalu begitu ngejreng ya, agak sedikit redup ya, mungkin karena ya warnanya ini warna merah terus warnanya mint green, tapi tetap masih kelihatan sih ya untuk RGB ya, karena emang sini udah transparan gitu. Kalau untuk di font-fontnya gitu ya masih transparan ya, menurut gue masih oke. Tapi ya dari K70 TKL dengan K65 mini RGB yang keyboard form factornya itu adalah 60%, yang paling cocok untuk keycaps ini adalah keyboard K65 mini RGB ini yang form factornya 60%. Nah, kalau di K70 ya di TKL ataupun 10 keyless seperti ini, menurut gua kurang cocok banget ya, karena ya ini masih list hitamnya masih terlihat banget gitu. Jadi menurut gua kurang cocok. Lebih cocokan yang keyboard form factornya itu 60%. Untuk keycaps PBT Double Shot Pro dari Corsair ini, dia nggak cuman ada warna origin red aja atau mint green ya, tapi dia juga banyak banget pilihannya yang diberikan oleh Corsair ya, itu ada mint green, origin red, Elgato blue, Arctic white, rogue pink ya, dan kalian tuh ada banyak banget custom keycaps yang diberikan oleh Corsair. Nah, itu pilihannya banyak banget. Dan kalau untuk harganya, satu box ini dibanderol di harga 377 ribuan, yang kalian bisa cari aja di e-commerce kesayangan kalian. Nah, gimana menurut kalian? Kalian tinggal komen aja di bawah jika kalian memiliki kritik dan saran. Nah, jika kalian suka dengan channel ini, kalian bisa subscribe channel ini, like jika kalian suka dengan videonya, dan jangan lupa untuk share konten ini ke sosial media kalian. Oke, gue pamit undur diri, gue Dimas, see you in the next video.